Ferma sta musica. Buonasera a tutti quanti, mi raccomando battete le mani, senti, volevo dire una cosa importante, questa canzone che avete appena suonato, non la faccio. Questa è la canzone dei Pomodori, capito? Alessio, io a te stiamo parlando. Ma che, che c'è? Ti stai mettendo paura? Ti stai tirando indietro. Fai schifo! E per tipi come te che tutta Napoli e provincia canta sempre Non si vede stasera tu non guardaci oh! Fai schifo! Tu sei un traditore! Fai schifo! Forse stiamo esagerando. Abbiamo esagerato? No, non volevamo esagerare, scusateci. Volevamo salutare Alessio e tutti voi. Un caro abbraccio, dai, ditelo voi. Ciao Alessio. Non vedo niente! Faccio mettere il linguino! Ciao, buona serata! Grazie ditelo voi! Mancano stasera perché ci sarà un film e loro ci devono tanto a mandarmi questo messaggio.